Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul tamami kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila ruhi jami' ahli baitil kiram as-sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina ila yaumiddin. Khususan la Sayyidina Hasan al-Basri wa Sayyidina Junal al-Baghdadi wa Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman al-Madani wa Khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina wa murabbi arwahna mursyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa Sulima wa Rahim Summa ila ruhi jami' masyayikhina mu'allimina wa abaina wa mahatina wa qarabatina wa jiranina wa zawnukuka alaina jima'in. Summa ila ruhi jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'min khususan ila ruhi al-mu'allif wa ahli sanadina ilaih anna Allah al-karim yataghashshana wa yataghashsham birahmah al-maghfirah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Mustaghniyun an kulli ma siwahu, kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Muftaqirun ilaihi kullu ma'adahu, berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap lainnya. Isi daripada kitab Sifat 20 adalah menjelaskan apa-apa yang terkandung di dalam kalimat La ilaha illallah dan kalimat Muhammadur Rasulullah. Isinya itu. Jadi sabukuan kitab Sifat 20 nah, mulai pamulaan sampai habis isinya adalah menjelaskan secara rinci apa sebenarnya yang terkandung di dalam dua kalimat syahadat. Nah, itu dahulu telah supaya kita memahami pelajaran kita ini. Nah, lalu yang pertama, syahadat yang pertama la ilaha illallah. Nah, itu pulang yang diambil itu kata-kata ilaha, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan. Nah, ini bahasa Indonesianya, tidak ada Tuhan kecuali Allah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi arti ilah itu kalau di dalam bahasa Indonesia Tuhan. Nah, di dalam bahasa Arab itu dengan istilah yang lain itu ma'bud. Jadi arti Tuhan itu adalah ma'bud. Jadi la ilaha illallah itu sama aja lawan la ma'buda illallah. Nah, namun hendak lebih lengkap lagi la ma'buda bihaqqin illallah. Kenapa maka ditambahi bihaqqin? Dan supaya lebih kuat benar aja, artinya tidak ada yang disembah, tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya kecuali Allah. Dan karena memang banyak juga yang disembah orang selain daripada Allah, tetapi itu kada bujur, itu lain Tuhan, salah sembah. Jadi nang bujur cuma satu aja, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Nah, lalu apa pulang definisinya ma'bud bihaqqin tadi atau definisi Tuhan itu apa? Nah, definisi Tuhan itu adalah mustaghniyun an kulli ma siwahu wa muftaqirun ilaihi kullu ma adahu. Nah, yang sedang kita bicarakan. Jadi ma'bud ilah sama dengan ma'bud, sama dengan mustaghniyun an kulli ma siwah muftaqirun ilaihi kullu ma adah.
Jadi nangaran Tuhan itu atau ma'bud tadi atau yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya tadi itu syaratnya menggabung dua macam definisi ini. Pertama, inya sendiri adalah zat yang kaya daripada tiap-tiap lainnya. Arti kaya, inya kada perlu apapun. Selama masih memerlukan nang lain, maka itu lain Tuhan. Syarat pertama aja sudah kada cukup. Ada patung, misalnya aja tuh patung, ada nang menganggap patung tadi jadi Tuhan, lalu lalat hinggap di hidungnya si patung tadi, atau ada malah orang melempar kotoran kepada si patung tadi. Inya mah usir lalat aja kada kawa, membuangi kotoran aja kada kawa, minta pertolongan kepada orang lain membuangi akan, maka jadi Tuhan lah. Dan bahkan inya itu ada nang tukang pahat tuh orang lain, inya sendiri kada kawa membentuk dirinya sendiri, ulahan orang jadi Tuhan lah. Itu ngarannya kada mustagniun an kulli ma siwa. Itu makhluk ngarannya, itu lemah, itu hamba, bukan Tuhan. Jadi Tuhan itu mustagniun an kulli ma siwa. Siapa nang mustagniun an kulli ma siwa, nang kaya daripada tiap-tiap nang lainnya, kada perlu apa-apa, kada perlu apapun, kada perlu siapapun. Itu cuma Allah Ta'ala aja nang bersifat dengan sifat itu. Kenapa? Karena Allah sudah ada sebelum ada sekalian alam. Allah ada dengan segala kesempurnaannya. Ketika alam semesta kada ada, Allah sempurna. Nah, kada memerlukan apa-apa. Allah itu arti kaya tadi. Allah terkaya daripada sekalian alam. Ketika inya menciptakan sekalian alam, tetap inya dengan kesempurnaannya, tetap inya dengan kekayaannya, tetap inya kada memerlukan sekalian alam. Dan apapun itu baik nang di dunia dengan segala isinya, dan apa nang di dunia segala isinya, langit bumi dan apa yang ada di antara keduanya, baulah banyu inya kada perlu minum, baulah udara oksigen inya kada perlu oksigen, baulah makanan inya kada perlu makanan. Bahkan inya baulah malaikat, bukan berarti inya perlu lawan malaikat, baulah manusia, bukan berarti inya perlu manusia. Nah, dan kadada nang kaya itu kecuali Allah. Itu hanya syarat pertama aja tadi, mustagniun an kulli ma siwa. Itu separuh definisi ma'bud, separuh definisi ilah. Nah, separuh nang kedua, muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Nang ngaran Tuhan itu seluruh nang lain mesti perlu kepada inya. Kadada nang kada perlu kepada inya. Bilanya ada nang kada perlu kepada inya berarti Tuhan juga. Ketika kata dua berarti lain Tuhan kedua-duanya. Itu karena ngaran Tuhan tadi masih satu aja. Berataan alam semesta nih apa aja nang maujud di alam semesta, bahkan baik nang saat ini di dunia ataupun nang kaina di alam barzakh ataupun nang seterusnya kaina di alam akhirat, itu kadada satu zarrah, kadada satu atom kecuali berhajat kepadanya. Baik itu ada akan daripada kadada kepada ada, atau memelihara keberadaannya, atau merubah daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain, itu mahajatakan kepada Allah. Nah, dan kadada nang kaya itu, kadada satu zat nang seluruh alam semesta baik di dunia, di barzakh, di akhirat terus menerus berhajat kepadanya kecuali Allah. Nah, jadi ketika dua ini terkumpul, mustagniun an kulli ma siwa, muftaqirun ilaihi kullu ma ada, maka inilah nang disebut dengan ma'bud bihaqqin. Dan ke atasnya lagi inilah nang disebut dengan ilah. Nah, maka ketika kadada nang kaya itu kecuali Allah, maka barulah sah dikatakan la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kenapa maka kayak itu? Karena memang la ma'buda bihaqqin illallah, karena la mustaghniyan an kulli ma siwa wa muftaqiran ilaihi kullu ma ada illallah. Nah, itu dahulu itu secara ringkas. Amunnya hendak diperpanjang lagi, nah supaya lebih rinci lagi, dan memang ilmu itu harus tuntas. 50 akidah yang sudah kita pelajari. Nah, 50 akidah itu sudah 20 nang wajib, ya kalaulah 20 nang sunat, 1 nang harus, ditambah dengan lelawanannya, ditambah lagi dengan 3 akidah nang lain.
dengan lawanannya, jumlahnya 50. Nah, nang 50 itu sebenarnya kawah dikelompokkan ke dalam 2 kelompok. Nah lah, kelompok inilah nang kita lihat di kitab kita ini ada bulatan itu nah. Nang di kanan itu ada 14 lah, mulai wujud tuh 1 lah. Jadi wujud 1, 2 qidam, 3 baqa, 4 mukhalafatul lil hawadis, 5 qiyamuhu binafsih, 6 sama, 7 basar, 8 kalam, 9 sami'un, 10 basirun, 11 mutakallimun, 12 tanazzuhu ta'ala anil aghrad, 13 la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinat wala tarkuhu. Nah, kemudian angka 14 la ta'thira li syai'in minal kainat biquwati. 14 itu dengan lawannya nang kada tertulis itu sebenarnya 28 akidah dari 50 akidah. Nah, 28 akidah itu adalah sebagai kenyataan bahwa Allah mustaghniyun an kulli ma siwah. Kayak itu. Kenapa maka Allah kada mahajatakan apapun? Karena Allah bersifat wujud, karena Allah bersifat kidam, karena Allah bersifat baqa. Perlu apa lagi lawan yang lain dan seterusnya sampai nomor 14 sampai kita kali 228 itu barataan adalah bukti kenyataan bahwa Allah terkaya daripada makhluk. Seandainya tuh kada bersifat wujud kayak alam semesta nih asalnya kada ada, itu pertama sudah kada mungkin terkaya karena kada mungkin si nang kada ada itu menjadi ada tanpa diadakan oleh orang lain. Jadi sudah fakir sifatnya bahajat kepada nang maadakan. Allah ketika ini sudah bersifat wujudnya kada perlu ada nang maadakan lagi, itu artinya Allah kaya. Kita nih ada juga, tapi ada kita berpemulaan, berarti kita bahajat kepada nang ma'adakan. Sedangkan Allah sudah bersifat kidam. Nah, kayak itulah seterusnya. Pokoknya nang 14 ini dengan lalawanannya 28 semuanya itu adalah sebagai bukti kenyataan bahwa Allah mustaghniyun an kulli ma siwah. Nah, kayak itu dipahami aja tuh karena satu persatu tadi kayak itu. Jika misalnya kita lihat di bawah di situ ada sama, basar, kalam, kemudian ada sami'un, basirun, mutakallimun, itu kalazimannya tah. Nah, 3 buting sifat itu bahagian daripada Allah kaya daripada sekalian alam. Karena ini mendengar seorang amunnya tule tapak sebetakon kayak apa maksudnya bahajat kepada nang lain. Bahajat kepada nang memberi isyarat misalnya aja, atau berhajat kepada pantarjemah dan sebagainya. Allah Ta'ala bersifat sama, Allah Ta'ala bersifat basar, Allah Ta'ala bersifat kalam seorang. Walhasil seluruhnya ke-14-nya, ke-28-nya dengan lawanannya tadi sekali lagi itu adalah kenyataan daripada mustaghniyun an kulli ma siwah. Nah, kemudian nang di sebelah kiri muftaqirun ilaihi kullu ma'ada, itu kalimat itu mengandung 22 akidah. Nah, napa 22 akidah? 1 wahdaniyat, 2 kudrat, 3 iradat, 4 ilmu, 5 hayat, 6 qadirun, 7 muridun, 8 alimun, 9 hayyun, 10 hudusul alam bi asrihi itu artinya keseluruhannya, baharu alam sekaliannya. Kemudian nang ke-11 la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Nah, 11 ini dengan lawanannya yang kada disebut di sini berarti 22 akidah itu kenyataan bahwa seluruh alam semesta, seluruh nang lain daripada Allah baik di dunia ataupun di akhirat itu fakir kepada Allah, berhajat kepada Allah, memerlukan kepada Allah, sadar kada sadar, mengaku kada mengaku, tahu kada tahu. Nah, kebanyakan banyak manusia itu merasa kada perlu lawan Allah Ta'ala, bahkan banyak nang kada percaya lawan Allah, itu urusan inya kayaknya lawan Allah. Tetapi pada dasarnya tadi setiap zarrah, setiap atom baik dari tubuh kita atau dari alam semesta itu terus menerus berhajat kepada Allah selama-lamanya, kada kawa lepas daripada pertolongan Allah. Itu hakikatnya.
mulai asalnya kadada nang mada akan terus memelihara kelangsungan keberadaannya, sampai karena nang akan menjaganya, memeliharanya, merubahnya sampai menghilangannya kembali. Itu barataan Allah. Nah, jadi amunnya misal penjelasan kenapa maka nang 11 ini masuk ke sini. Nah, kita sedikit aja nalah mengisahkan. Misal kita ambil contoh sebuting wahdaniyat. Allah Ta'ala esa. Allah Ta'ala itu satu. Tuhan itu satu aja. Jakanya Tuhan itu dua. Ini misal benar aja nih, padahal mustahil dua. Maka mungkin sebahagian parlo lawan Allah, sebahagian parlo nang lain. Nah, jadi kada barataan. Jadi itu makanya mustahil dua. Karena bila nyata dua, kada barataan muftakir kepada Allah, kada barataan fakir kepada Allah. Jadi kok kada hendak empat itu aku lawan ini aja sudah nang memberi aku rajaki dan sebagainya. Berarti kada berhak jadi. Adapun ketika manusia itu kada menyembah Allah, ketika mereka menganggap ada Tuhan lain daripada Allah, itu karena kejahilannya benar aja. Tadi itu tetap sebenarnya nang maulah inya Allah, nang memberi rezeki inya Allah, nang memelihara Allah, walau inya mengira Tuhannya Tuhan nang lain. Itu karena kejahilan benar aja, dan itu ada rahasianya tadi itu. Kenapa maka diulah Allah kayak itu aja. Ya memang karena Allah sempurna, tadi ada surganya, ada nerakanya, seluruhnya ada calon-calon penghuninya. Nah kayak itulah juga ketika Allah bersifat kudrat, misalnya tajakannya lemah, orang kada bahajat lawan Allah. Tetapi ketika bahkan kudrat itu satu-satunya sifat nang dipunyai, nang punya cuma Allah Subhanahu wa taala, kada ada kudrat di lain, dan itu cuma milik Allah. Dan maka barataan fakirnya kepada Allah. Nah, amunnya ada merasa fakirnya kepada nang lain, karena kejahilan bener aja. Jika misal atau ada anak nih merasa parlu benar lawan abah, amunnya kada ada abah ulun nih mati, siapa lagi nang nukarakan makanan, siapa lagi nang nukarakan minuman, ujar si anak nih. Dan bahkan adanya ulun nih karena abah itu karena inya belum sampai benar aja lagi, belum tahu ilmunya. Dan karena sebenarnya nang maulah inya bukan abah, nang maulah inya Allah, abah gin ulahan Allah juga. Dan kayak itu sebenarnya nang memberi rezekinya bukan abah, abah gin diberi Allah rezeki juga. Abah itu cuma kelaluannya benar aja, hakikatnya tidak ada nang memberi rezeki kecuali Allah. Dan kayak itu karena pahamannya tadi tak. Jadi hajat kita berataan sabujurannya kepada Allah. Dan walau secara zahir mungkin hajat kita tuh macam-macam. Nang ini nang lapar perlu nasi, nang haus perlu minum, nang garing perlu obat, dan seterusnya. Nang terancam perlu perlindungan. Kita bernapas perlu kepada udara, dan seterusnya. Tetapi hakikatnya kembali hajat kita kepada Allah, karena nang kawa mahilangakan lapar ya Allah, nang kawa mahilangakan haus Allah, nang kawa menjaga kelangsungan hidup kita Allah, nang menjaga tetap darah mengalir di tubuh kita hakikatnya Allah. Apalagi nang menyembuhkan ketika kita sakit Allah, nang kawa menjaga kelangsungan hidup kita cuma Allah. Dan kayak itulah seterusnya. Jadi hakikatnya sabujurannya muftaqirun ilaihi kullu ma'adah. Kita ini fakir kepada Allah setiap waktu. Sementara Allah kada perlu lawan kita. Walau Allah Ta'ala menyuruh kita sembahyang, menyuruh kita beribadat, itu gasan kita juga, bukan gasan Allah, supaya kita nyaman kayaknya. Dan karena Allah sudah baulah ketentuan sembahyang itu adalah napangatnya tiang agama. Dan barang siapa sembahyang maka kuat tiang agamanya. Jadi kita sendiri untuk kita aja supaya agama kita jangan runtuh. Bilanya agama kita runtuh, celakalah kita kena di akhirat. Tapi ketika agama kita tetap tegak, tetap kuat, maka selamatlah kena kita di akhirat. Dan kayak itulah nang lain-lain suruhan-suruhan Allah itu gasan manfaatnya kembali kepada kita. Larangan-larangan Allah itu karena mudaratnya akan kembali kepada kita. Allah kada perlu seandainya maksiat berataan, ia kada mengurangi kemuliaan Allah. Seandainya taat sabarataan kada menambah-nambah kemuliaan Allah. Dan itu arti Allah kaya daripada sekalian alam. Nah, jadi inilah tadi di sini disebutkan ada 14 di kanan, ada 11 di kiri. Itu sebenarnya dengan lawan-lawannya berarti 28 ditambah 22 jumlahnya 50. Nah, 50 akidah itu digabung keduanya maka masuk di dalam kalimat
la ilaha illallah. Jelas kalau jadi ketika kita membaca la ilaha illallah, ketika kita membaca la ilaha illallah itu sebenarnya kalimatnya itu luar biasa. Jadi kadang sesederhana itu, kada sesimpel itu. La ilah itu panjang benar karena di situ mengandung pelajaran. Nang kita mempelajarinya aja berbulan-bulan itu kita pelajari wujud, kita pelajari kidam, dalilnya, amaliyahnya dan seterusnya. Dan sampai hari ini kita mempelajari 50 akidah ini, nah itu sekalinya termasuk berataan itu di dalam kalimah la ilaha illallah. Kan amunnya hendak diringkas tadi makna la ilaha illallah la ma'buda illallah. Nah, lalu ini karena dibaca bujur-bujur la ma'buda illallah, la ma'buda illallah di hati. Jadi mungkin di muntung kita baca la ilaha illallah, la ilaha illallah diulang-ulang. Tetapi di hati kita la ma'buda illallah, tiada ada zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah. Karena dialah zat yang kaya daripada selainnya, daripada apapun selain dia, dan seluruh apapun selain dia fakir, berhajat, berkehendak kepadanya. Nah kayak itu. Jadi supaya kita putus hati kita tuh lawan yang lain-lain. Jadi intisarinya tuh diantaranya tuh yaitu supaya kita rasakan bahwa kita ini fakir kepada Allah. Nah, bahwa Tuhan kita cuma Allah Ta'ala aja, putus Tuhan-Tuhan yang lain yang dianggap ada Tuhan oleh orang lain, oleh pikiran-pikiran kita, nang kita perlu lawan ini, kita bahajat lawan ini dan sebagainya, itu dibuangi dengan kalimah la ilaha illallah, la mustaghniyun an kulli ma siwa, la mustaghniyan an kulli ma siwa, wa muftaqiran ilahi kullu ma'adah illallah. Inilah nang disebut, sudah sampai di sini, ini sudah disebut ngarannya mengenal Allah. Nah, jadi ma'rifatullah gasan kita orang awam lah, yaitu mengetahui segala sifat-sifat nang wajib, sifat-sifat nang mustahil dan nang harus dan tambahan-tambahan akidah. Itulah nang disebut awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Itulah yang dimaksud dengan awwaluddin ma'rifatullah. Itulah nang disebut dengan napa itu kata-kata Habib Husain bin Thohir. Jadi awal-awal kitab ini, i'lamu ayyuhal ikhwan anna, apalah kata-kata di awal sifat 20 ini juga nah. Di pamulaan sifat 20 nah. Ulun melihat akan dololahnya kada ingat, sudah lawas benar pelajarannya nah. I'lamu ayyuhal ikhwan annal asasa kah eta? Annal asla, ya. Annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'budi qoblal ibadah. Wa dzalika haqiqatu ma'nas syahadah. Kayak itu ya kalau. Jadi dasar di dalam agama kita itu adalah ma'rifatul ma'bud dahulu. Ma'rifatul ma'bud, kenal dahulu Tuhan. Imba itu hanya mulailah kita sembah. Karena sebelum kita mengenal ini, kama kayak apa kita menyembah, kita kada tahu nang disembah nang kayak apa, nang disembah siapa. Jadi itu dahulu tak. Jadi maksudnya ya tadi ini, makanya ini pamulaan nang wajib nih pelajaran sampai hari ini nak. Ini wajib kita tahu kayak itu tak, makna la ilaha illallah. Jadi dengan mengetahui 50 akidah ini dianggap sudah kita kenal untuk orang awam. Untuk orang awam itu, jadi sesudah ini apa? Seterusnya ya ibadah tadi tuh, karena asasnya sudah ada, dasarnya al asla al asasa ma'rifatul ma'bud ini sudah kita miliki, kenal, sudah kita tahu akidah yang terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah. Jadi paling-paling tadi dibaca lagi rajin-rajin kalimah la ilaha illallah ini, diulang-ulang dengan makna yang sudah ada ini, supaya tertanam bujur-bujur di hati kita. Lalu sesudah itu kita beribadahlah, nang ibadahnya kita tujukan kepada Allah, jangan ditujukan kepada nang lain lagi, karena nang lain berarti innama ta'buduna min dunihi ilahu, apa ngarannya, ibadun amsalukum. Nang lain daripada Allah, nang disembah-sembah orang tu sabujurnya hamba juga sama lawan kita. Artinya tak salah sembah.
tak salah menjurung ibadah. Jadikan Allah sebagai Tuhan kita. Nah, karena memang inya sebenar-benar Tuhan. Nang lain itu kada benar jadi Tuhan. Nang lain jadi hamba aja. Nah, di sini pulang nih sambungannya nih lah, berarti kita kada usah membicarakan alam semesta lagi, kita persempit aja. Pahabisan sempit yaitu diri kita masing-masing aja. Nah, jadi kita persempit aja karena ya buat apa kita mau urusin yang lain daripada diri kita. Urus diri kita masing-masing. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Nah, perhatikan diri kita masing-masing. Sesudah kita tahu makna la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah. Allah lah nang mustaghniun an kulli ma siwah muftaqirun ilahi kullu ma'adah. Sekarang diri kita ini napa? Maka di sini kita kenal diri kita ini adalah hamba. Nah, kayak itu aja. Jadi aku adalah hamba, Allah adalah Tuhan. Nah, itu nangaran kenal diri, kenal Allah. Kayak itu aja dulu tuh lah. Arti kenal diri, kenal sekarang bahwa aku bukan Tuhan. Karena Tuhan itu mustaghniun an kulli man siwah muftaqirun ilahi kullu ma'adah. Sementara aku ini kada terkaya daripada nang lain, dan nang lain kada ada nang bahajatnya lawan aku. Walau misalnya anak-anakku berhajat lawan aku, itu zahirnya benar aja, hakikatnya kada. Hakikatnya anak-anakku berhajat kepada Allah, bahkan aku sendiri berhajat kepada Allah. Jadi tidak ada satupun yang berhajat lawan kita. Jadi apanya merasa, banyak benar orang yang parlu lawan aku, banyak orang itu parasa, orang jahil benar aja. Amunnya sudah paham kada ada nang berhajat lawan siapapun, kecuali sebenarnya hajat orang lawan Allah Ta'ala aja. Nah, jadi ini tadi rasakan diri kita hamba. Allah jadikan satu-satunya Tuhan kita. Nah, perumpamaannya itu model kayak budak. Hamba itu kan budak. Budak itu ada berisian majikan. Jadi Tuhan itu garis miring majikan. Hamba itu garis miring budak. Nah, budak itu adalah milik majikan. Apa tugasnya adalah napa nang disuruh oleh majikan. Kayak itulah kita lawan Allah. Kan kita ini hamba Allah, Allah Tuhan kita. Tugas kita adalah napa nang disuruh Allah. Bujurakan di sini. Jadi ketika kita membaca la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ma'buda illallah, la ma'buda illallah, itu sebenarnya isinya itu supaya membujurakan tadi aku hamba Allah, kada ada Tuhan kecuali Allah, Tuhanku Allah, aku hamba Allah, Tuhanku cuma Allah. Kayak itu aja, aku cuma hamba Allah. Itu penetapan-penetapan yang cuma tadi itu membuat illallah. Dan supaya apa? Nah, supaya kita ini bujur karena berusaha untuk membujurakan kehambaan kita kepada Allah. Karena sebenarnya diantaranya inilah yang paling berat tuh kalimah la ilaha illallah ini di dalam pelaksanaannya, di dalam prakteknya itu adalah ketika kita ini sudah terbiasa tunduk lawan nafsu kita sendiri. Ketika kita rajin tunduk kepada syaitan, kita tunduk kepada kekawanan, kita tunduk kepada siapapun makhluk yang lain daripada Allah ini. Jadi membujurakan kalimah la ilaha illallah ini adalah ketika kita membujurakan kehambaan kita, aku hamba Allah. Aku tidak akan tunduk kecuali kepada Allah. Terutama yang pertama-tama dan utama yang kita lawan adalah nafsu kita sendiri. Jangan lagi kita menurutkan nafsu, itu lain nafsu, itu lain Tuhanku. Bahkan nafsuku itu adalah musuhku. A'da aduika nafsuka allati baina jambaika, ujar Nabi kita. Musuh terbesar kamu itu adalah nafsu engkau yang berada di dalam lambung, kedua sisi lambung engkau, artinya di dalam awak kita seorang. Dan ketika manusia banyak menjadikan nafsunya tanpa sadar sebagai Tuhannya, kita bujurakan supaya kita bujur jadi hamba Allah. Nah, jadikan Allah sebenar-benar Tuhan kita, jadikan diri kita hamba Allah. La ma'buda illallah, la ma'buda illallah.
Sampai kayaknya bujur kita ini jadi orang nang taat. Sederhananya tadi kayaknya apa nang disuruh Allah kita kerjakan. Nang pertama nang wajib, itu kayaknya kita tambahin nang sunat-sunat. Nang haram-haram dijauhi, bahkan kayaknya nang subhat-subhat kita tinggalkan. Bahkan seterusnya ada tingkatan wara nang lebih tinggi lagi, meninggalkan nang halal apabila itu anggaran ditakutakan membawa kepada nang haram. Bujur sudah kita jadi hamba Allah. Makanya karena ada tingkatan kalau orang sudah suluk menjalani jalan tarikat, itulah ma'buda illallah tadi nang di awal-awal menjadikan diri kita sebagai hamba Allah, ampih kita berlepas daripada ketuhanan nafsu, ketuhanan syaitan, ketuhanan kakawanan, ketuhanan lingkungan dan sebagainya. Bujurakan la ilaha illallah. Itu tahapan nang kedua supaya nang kita tuju di dalam hidup kita itu adalah Allah. Apa maksudnya? Jadi kadada lagi nang kita obsesi, keinginan, tujuan, harapan, kecuali kayak apa supaya kita semakin dekat kepada Allah. Jadi makanya kena ada tahapan kalau sudah kita berpindah ke dalam tasawuf, itu pertama la ma'buda illallah, itu kena tahapan berikutnya la maqsuda illallah. Arti la maqsuda illallah tadi sudah nang kita cintai ini nang segala-galanya bagi kita tadi itu Allah itu segala-galanya bagi kita, itulah nang kita tuju siang malam seluruh gerak diam kita, nang napas keluar masuknya kita ini kadang nang kita kehendaki kayak apa supaya makin dekat lawan Allah. Nah bilanya sudah bujur karena hanyar dibuka akan Allah. Nah ya ini kisah orang wali-wali Allah nih, orang-orang nang dapat makrifat nang sampurna. Jadi karena ada makrifat tahapan nang kedua. Cuma ini membujurakan tadi la ma'buda illallah sampai kepada mahabbah tinggi la maqsuda illallah, itu karena hanyar dibuka akan Allah makrifat. Nang ini adalah hadiah daripada Allah bagi orang nang takwa, nang bujur la maujuda illallah pada saat itu tabukaan hijab. Itulah makrifat nang benar-benar makrifat. Makrifat nang pertama ini ngarannya nang disebut makrifat orang awam tadi adalah makrifat ilman wa yaqinan. Ini ngarannya makrifat kita ini tadi, dan inilah nang wajib tadi inilah nang disebut awaluddin makrifatullah, yaitu iman nang disebut ilman wa yaqinan, secara ilmu tapi kita yakini. Adapun nang buahnya kayak bilanya kita sudah bujur takwa tadi la maqsuda illallah, kita jalani dengan tarikat, dengan bimbingan guru kita, maka sampai kepada musyahadah, ngarnya sampai kepada la maujuda illallah, itulah nang disebut iyanan wa syuhudan. Imannya tuh disebut dengan iyanan wa syuhudan. Nah itu kalau dikisahkan lagi dibuka akan Allah dadanya, itu makrifat sampurna. Kada bisa sampai kepada makrifat nang sampurna kecuali berpondasi dahulu daripada makrifat nang awal ini, makrifat nang ilman wa yaqinan ini. Jadi nang sedang kita pelajari sifat 20 ini sebenarnya dasar bujur-bujur pondasi di dalam perjalanan kita kepada Allah. Orang kada bapondasi datang di mana hendak mendiriakan bangunan. Ada orang nang mahina akan meremehkan pelajaran sifat 20 nih, itu lain, itu kulit bener aja. Ayo kita belajar ma'rifatullah nang tinggi, kada kawa. Al asas ini tadi al asla wal asasa nang ini tadi kada kawa, karena dari nang disebut ma'rifatnya wali-wali Allah itu cuma hadiah daripada Allah, buah daripada ketakwaan mereka, buah daripada ilmu lawan amal mereka. Jadi amun ilmunya kadada, amalnya kadada, masa dapat buahnya? Pasti buahnya palsu. Bukan daripada ilmu, bukan daripada amal, lalu merasa dapat makrifat, bahkan mahina akan tadi makrifat, itu jangan diumpati, itu sesat. Abul Hasan Al-Asy'ari itu wali Allah Ta'ala nang menyusunakan akidah-akidah nang kita pelajari ini wali Allah Ta'ala. Ada nang menyebutkan sidin itu wali autad, dan wallahu a'lam kada tahu kedudukannya tuh, cuma ulama-ulama kita meyakini beliau adalah salah seorang daripada wali Allah Ta'ala. Meninggali kita ilmu ini, nang sebenarnya ilmu ini kada gampang, kada nang hasil pemikiran akal semata-mata tuh kada kawa. Amunnya kada dapat hidayah, dapat petunjuk daripada Allah, dapat bimbingan daripada Rasulullah. Jadi jangan dipadakan ini ilmu bid'ah, kada ada di Quran, kada ada di hadis.
Kan ini adalah buah daripada ilmu nang takwa, nang barataan dasarnya nih Quran hadis. Makanya misal wujud, ketika kita belajar dalilnya Quran, kidam dalilnya Quran. Jadi ada dasarnya, cuma pahaman masalahnya. Kadang nang langsung bang di Quran ada wujud kidam, ada cuma orang diberikan Allah paham Al-Quran, dan ini kada barataan. Kan salah satunya tadi ya imam-imam kita, pemimpin-pemimpin kita di dalam ilmu akidah nang ahlus sunnah wal jamaah ini. Dan inilah nang terbukti tadi membawa kepada dasar kisah wali-wali Allah atau akidah ini dibawa oleh Wali Songo Pamulaan, datang dari Hadramaut, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena di Hadramaut itulah berkembangnya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini sampai ke India, akhirnya sampai ke kita, ke Indonesia, dan menghasilkan wali-wali nang saling banyakan. Dan itu bukti bahwa ilmu ini benar tuh. Jadi wali-wali Allah saling banyakan itu nang akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah ini. Cuma tadi supaya dipahami juga bahwa sesudah ini cuma pondasi. Di atasnya didirikan bangunan. Bangunan ngarannya syariat lawan tarikat. Lalu amunnya bujur tadi tuh ada rajaki di dunia bisa diberi Allah, dibukakan makrifat. Tetapi seandainya kada diberi Allah di dunia, insya Allah kayaknya di akhirat diberi Allah. Selama kita bujur melanjalankan agama kita ini, maka insya Allah amunnya di dunia kada dapat, ada nang di dalam kubur, ada nang di akhirat kayaknya di dalam surga hanya dibukakan. Masalah kapan diberi Allah buah itu urusan Allah. Yang penting kita bujur sudah menjalani jalannya. Akidahnya bujur, sesudah ini jadiakan tadi pertama, jadiakan la ma'buda illallah. Jadiakan supaya Tuhan kita nang kita taati cuma Allah. Ampih kita taat lawan nang lain-lain, terutama lawan nafsu. Bahkan la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Jangan pernah kita akan taat kepada makhluk apabila itu maksiat kepada Allah. Tetapi kita akan taat kepada makhluk apabila memang Allah juga nang menyuruh taat. Kita taat kepada Rasulullah, kenapa maka Rasulullah lain Tuhan? Karena Allah juga nang menyuruh atiullah wa atiur rasul. Kenapa maka kita taat lawan pemerintah? Kenapa maka kita taat lawan guru-guru kita, lawan para ulama? Karena Allah Ta'ala juga nang menyuruh wa ulil amri minkum. Kenapa maka kita taat kepada kedua orang tua padahal lain Allah? Karena Allah juga nang menyuruh wabil walidaini ihsana. Tetapi tanda bujur kita taat cuma kepada Allah seandainya ada nang membawai kita, mengajak kita, menyuruh kita, tapi bertentangan lawan hukum Allah, kada perduli, kada kita turutakan. Nah itu tanda la ma'buda illallah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Siapa garang nang rancak benar memboi kita melanggar hukum Allah, ternyata orangnya ada di dalam diri kita seorang, yaitu nafsu kita. Nang ketika hendak beribadat kulir kita turutakan kada beribadat. Ketika hendak beraramian aja kita turutakan beraramian. Di situ bahkan sampai kepada maksiat kehendaknya, ya tuh kita hakun aja. Nang cagar menyakiti diri kita sendiri. Jadi mulai ketika kita sudah baca la ilaha illallah, seharusnya ampih kita tunduk kepada nang lain, ampih kita taat kepada nang lain. Tetapi kan kada segampang itu tuh, kada kawa sekali membaca aja la ilaha illallah. Inilah nang parlo kita banyaki membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ketika illallah apa la ilahanya itu dahulu tuh la ma'budu bihaqqin, kada boleh ada Tuhan nang sebenarnya illallah. Tuhanku cuma satu Allah, aku cuma hamba Allah. Mudir kakak itu diulang-ulang terus saja saban hari banyaki membaca la ilaha illallah. Sampai karena terasa tadi perubahannya bahwa kita bujur-bujur semakin meningkatlah ketakwaan kita kepada Allah. Semakin rajin kita beribadah kepada Allah, semakin berkurang maksiat kita kepada Allah. Sampai karena dan nang terutama juga bertambah cinta. Ini diantara buahnya nih, bertambah cinta kepada Allah. Karena buah daripada makrifat itu cinta. Kenal, untuk bahasa arti makrifat itu kenal. Buah daripada kenal itu pasti cinta. Tak kenal maka tak cinta. Nah ketika sudah bujur cinta, maka karena otomatis saja sudah naik kita kepada tahapan yang kedua, la maqsuda illallah. La maqsuda illallah, tetap sudah rame beribadat, maksiat kada ada tertarik lagi, dan ibadat kita kada lain niatnya, tujuannya adalah taqarrub tadi kepada Allah. Wala yazalul abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ketika itulah Allah pun cinta juga. Jadi cinta kita ada, lalu berbalas dengan cinta Allah. Nah bila sudah sampai kayak itu bertamuan sudah.
yuhibbukumullah bertemuan sudah. Disitulah tadi nang tabukaan segala hijab tadi ta nang fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha dan seterusnya. Itulah tadi nang disebut karena hakikat nang diberi Allah paham itu arti la maujudah illallah. Nah di bawah itu ada sedikit penjelasan artinya lagi bahwasanya 11 sifat di atas ini dengan segala lawanannya beserta lagi dengan 3 aqaid. Maksudnya 3 aqaid itu yang pembawahan tanazu ta'ala anil aghrad la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinat wa la tarkuh la ta'thira li syai'in minal kain biquwatih. Dengan lawanannya maka sekalian itu menyatakan bahwasanya 28 adalah 14 kali 2 28 bahwasanya kaya Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya. Kemudian nang di sebelah kiri artinya bahwasanya 9 sifat di atas ini dengan segala lawanannya 18 lah beserta 2 aqaid ini dengan lawanannya 4 berarti 22. Maka sekalian itu menyatakan bahwasanya berkehendak kepada Allah Ta'ala oleh tiap-tiap lainnya. Nah, jadi tak kumpullah sudah tadi sabarataan bahajat kepada Allah, Allah kada bahajat lawan siapa-siapa. Makanya inyalah satu-satunya zat nang berhak disebut ilah, Tuhan. Nang lain kada boleh disebut ilah. Siapapun makhluk barataan hamba barataan. Cuma ada nang tahu, ada nang kada, ada nang percaya, ada nang kada, ada nang sadar, ada nang kada. Nah mudah-mudahan kita termasuk daripada orang nang percaya, orang nang sadar, orang nang ingat, orang nang tunduk lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bujur-bujur dijadikan Allah sebagai hambanya di dunia, diakui sebagai hamba Allah, karena di dalam kubur diakuinya sebagai hamba Allah, di padang mahsyar diakuinya sebagai hamba Allah, dan di akhirat karena termasuk daripada hamba-hamba pilihan nang disayanginya, nang dikumpulkan lawan kekasih-kekasihnya nang lain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menolong dengan taufik hidayahnya kita kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala dan penyakit wabah COVID-19 terutama dan penyakit yang lain ini segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri-negeri muslim pada umumnya. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadah-ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tudhhib barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i at-ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa rahmatil Fatihah farjil ma yakshiful gham. يا من عباده يغفر ويرحم اللهم ادفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والفواحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منهم وبطن وسوء خاتمة عن بلدنا هذا خاص عن دول المسلم وجيتم عامة برحمتك يا ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ان شاء الله.